Nan dam cio hna maw? Khong hnih 25 tho ni 27 thawngpang thar rak ngai ṭi ding in kan in sawm ṭhan hna. Maingun Ṭhabor ka si. KIO KIA an dirh kum 65 tlin ni camtuak ah CNF CNA nih lawmhpinak cathanh an chuah. Kachin ralkap KIO KIA an dirh kum 65 tlin ni camtuak October 25 ah Chin ralkap CNF CNA nih upat peknak le lawmhpinak cathanh an chuah. Thonghnih 25 October 25 cu Kachin ralkap KIO KIA an dirnak kum 65 tlin ni camtuak a si i ni sunglawi taktak a si. Hi a sunglawi tukmi ni ahhin KIO KIA le Kachin mizapi nih ram nan khelmi, nan i ruahchanmi a tlamtlin khawhnak ding caah nunnak a petu pasalṭha nusalṭha vialte upatnak kan in pek hna. Kum 65 tiang dohthlennak lamthluan ah KIO KIA nih nan unau tlangcung dohthlennak phu hna he hmunkhat te ah nan dirṭi i ruahnak kaupi he nan kan hruainak, nan kan bawmhchanhnak le nan i pekchanhmi cungah upatnak kan in pek hna tiah CNF CNA nih an langhter. CNF CNA cu kan unau a simi KIO KIA he hmunkhat te ah kan dirṭi lai i ramkhel ruahnak le ramkhel tinhmi aa khatmi tlangcung hriamtlai ṭangṭi phu hna, NUG cozah le pau dohthlennak hriamtlai phu hna he mizapi lei ah fek tein kan dir lai i a dongh tiang kahdohnak kan kalpi lai. Hi bantuk tuanbia dawh a ṭialtu hna ni sunglawi ni ahhin KIO KIA hruaitu hna, KIO KIA ralkap vialte le Kachin mizapi nih Pathian sinin a rami lungdaih hnangamnak nan hmuh khawh nakhnga thlaza kan in campiak hna tiah Chin ralkap Chin National Front CNF CNA nih an thanhmi ah an langhter chih. Hakha khuapi um SSPC ralkap pakhat CDF Hakha sinah hriamnam he aa ap. Chinram khualipi Hakha khuapi Rungtlang i a ummi SSPC ralkap pakhat cu a hriamnam pawl he Chinram cozah chungtel Chinland Defense Force Hakha sinah aa ap kong CDF Hakha Sport Team of North America nih October 25 ah an thanh. Hakha khuapi Rungtlang i a ummi SSPC ralkap Zwe Aung kum 28 cu MA11 meithal zun khat, kuanbawm pathum le kuanfang 150 he CDF Hakha sinah aa fonh tiah CDF Hakha Sport Team of North America nih an langhter. CDF Hakha cu Hakha peng chungah hrambunh in pau dohthlennak ah biatak tein a cawlcang cuahmahmi Chinram cozah chungtel an si. A luancia October ni 16 zing zong ah Hakha khuapi i a ummi palik sakhan ah thongthlak a tongmi Chin National Army CNA ralkap pahnih le CDF Hakha ralkap pathum tel in SSPC ralkap nih hramhram in an tlaih hna i thong an thlakmi hna minung 15 an chanchuah khawh hna pinah SSPC ralkap paruk an thi i hriamnam zeimawzat zong an lak chih khawh tiah kan theih. Cu bantuk ṭhiam in a liamcia 2024 July thla chung zongah khan CDF Hakha nih Hakha khuapi i a ummi palik sakhan cu luhhnawh in an rak kah i thongtla pa 49 le nu pa 13 tiin an dihlak fonh minung 60 nih an rak chanchuah khawh hna tiah kan theih. Chinram Mizoram ramri ah an thuhmi hriamnam tam ngai an tlaih ṭhan. Chinram Mizoram ramri Mizoram ramkulh Champhai pengkomh Saikhumphai khuapawng i ramlak hmun pakhat ah an thuhmi hriamnam tam ngai cu Assam Rifle nih an tlaih ṭhan kong Mizoram thawngzamhnak nih October 25 ah an thanh. Assam Rifle nih thawng an theih bantuk in October 24 ah khan Saikhumphai khuapawng ramlak ah hriamnam thuhmi an kawl i 60 mm motor le 60 mm kuan, Myanmar ram serchuahmi rifle, shotgun, kutcheh bomb, kuanfang pawl le ralkap phone pawl an hmuh i chekhlatnak tuah ding in. Dungtlang palik sakhan ah an ap tiah Mizoram thawngzamhnak nih an langhter. Saikhumphai khua hi Chinram Falam peng Leilet khua CNDF headquarter hlun pawng i a ummi ramri khua pakhat a si. A luancia August 29 zongah Saikhumphai khua ah Assam Rifle nih meithal zunriat le hriamnam dang zeimawzat zong an rak tlaih. Cu pinah September ni 19 zongah Assam Rifle nih Saikhumphai khuapawng i ramlak hmun pakhat ah Hitler M Nok G3 meithal zunkhat, Springfield sniper zunkhat, 60 mm hriamngan zunkhat, kuanfang le kutcheh bom zeimawzat an rak tlaih tiah theih si. Cu bantuk ṭhiam in September 21 zongah India Myanmar ramri number 2 chawletnak lampi a simi Mizoram ramkulh Zokhawthar khua ah Assam Rifle nih CNO CNDF hruaitu Robert Vanlalliana cu American serchuahmi 5.56 mm M4 AI carbine meithal zunkhat, kuanbawm le kuanfang zeimawzat he an rak tlaih. Chin Mino fighter Salai Thang Khuin Shai cu Thailand fighter Song Chai Nai nih a tei. Chin Mino fighter Salai Thang Khuin Shai cu October 24 zan ah tuahmi One Championship One Friday Fight 130 ah Thailand fighter Song Chai Noi he an i ṭhua i a sung. Thailand ram Bangkok khuapi ah tuahmi One Championship One Friday Fight 130 ah Chin Mino fighter Salai Thang Khuin Shai cu Thailand fighter Song Chanoi he round thum tiang an i ṭhua i Song Chanoi nih mark in a tei. Kum 19 simi Chin Mino fighter Salai Thang Khuin Shai hi Myanmar boxing ah voi 33 aa cal i voi 11 teinak a hmu. Voi hnih a sungmi a si. Atu hi Myanmar ram aiawh in One Championship ah a voikhatnak aa cal a si. Thailand fighter Sang Chunoi cu tutan aa calmi he hin One Championship ah voi 11 aa celh cang i voi 10 teinak a hmu, voikhat a sungmi a si. Yechi peng ah SSPC nih bomb an thlak i tualchungmi 24 an thi, minung 20 nih hliamhma an tuar. Ayeyarwady ramṭhen Yechi peng Sapin khua ah SSPC ralkap nih cunglei in bomb an thlak ruangah nu pali tal in tualchungmi 24 an nunnak a liam i minung 20 nih hliamhma an tuar kong rallei thonglaknak hrampi le tualchungmi nih October 25 ah an chim. October 23 zinglei suimilam 11 le cheu in 11:50 tiang SSPC ralkap nih Yechi peng Sapin khua ah raltuknak vanlawng pahnih in pawng 500 bom lunghnih le pawng 250 bom lungkhat an thlak. Cu pinah chun suimilam 1:20 tluk ah raltuknak vanlawng in pawng 250 bom lunghnih an thlak ṭhan i a dihlak fonh ah bom lung nga an thlak tiah theih si. Atu bantuk in SSPC ralkap nih vanlawng in bom an thlakmi pawl ruangah pa 24 le nu pali tiin an dihlak fonh tualchungmi 24 an nunnak a liam i pa 17 le nu pathum tiin an dihlak fonh minung 20 nih hliamhma an tuar. Nunnak liammi le hliamhma tuarmi hna chungah hin ngakchia le ralhrialmi hna zong an i tel tiah tualchungmi nih an chim. SSPC ralkap nih raltuknak vanlawng pathum in bomb an thlaknak Sapin khua ah hin kaphnih kar kahdohnak a um lo. Minung 24 an nunnak a liam i minung 20 nih hliamhma an tuar pinah umnak inn 17 zong a rawk tiah rallei thonglaknak hrampi nih an chim ve. Tlaihhrem a hmangmi le tualchungmi a thattu Pyusawṭhi hruaitu Sawtan an tlaih. Tanintari ramṭhen Launglung peng chungah tlaihhrem a hmangmi le tualchungmi hna tlaih in a thattu Pyusawṭhi hruaitu Sawtan cu tualchung hriamtlai phu nih an tlaih kong Federal Police Force FPF nih October 25 ah an chim. October 21 zinglei suimilam 11 tluk ah khan Launglung peng Chauhnimaw khua ah hrambunhmi Pyusawṭhi hruaitu U Saw Tan cu Federal Police Force FPF nih Chauhnimaw khua ah an luhhnawh i an tlaih tiah theih si. Pyusawṭhi hruaitu U Saw Tan hi SSPC ralkap nih nawlngeihnak an lak thawk in Launglung peng chungah SSPC ralkap an cawlcangh khawhnak dingah biatak tein a cawlcangmi pakhat a si. Cu pinah Conimo khua le a pawngkam khua pawl i a ummi tualchungmi umnak innkhang, tualchungmi tlaih le thah, nu pawl tlaihhrem, thilri fir le ngatlaih in pawcawmnak a kawlmi hna phungning loin ngunkhuai lak tiin sualnak phunkip a tuahtu pakhat zong a si. Pyusawṭhi hruaitu U Saw Tan cu thil sual a tuahmi pawl kong he pehtlai in chekhlatnak kan tuah cuahmah i a tuahmi sualnak he aa tlak ning tein dantatnak pek dingah kan tawlrel lio tiah Federal Polaris Force FPF ṭuanvo ngeitu nih cun an chim. Tabeichim peng ah SSPC nih bomb an thlak i tualchungmi pathum an thi. Mandalay ramṭhen Tabeichim peng Yinkhapin khua ah October 24 zanṭim ah khan SSPC ralkap nih cunglei in bomb an thlak i tualchungmi pathum an nunnak a liam kong Mandalay thonglaknak hrampi nih October 25 ah an chim. SSPC ralkap bomb thlakmi ruangah Tualchungmi nu pahnih le pa pakhat tiin minung pathum hmakhatte ah an nunnak a liam i minung 13 nih hliamhma an tuar. Hliam a tuarmi hna chungah minung pathum hi an hliamhma a fak ngai. Cun umnak inn pahnih a rawk tiah Mandalay thonglaknak hrampi nih cun an chim. October 21 zongah khan Tabeihcim peng Zayakun khua ah SSPC ralkap nih cunglei in bomb an thlak ruangah kumkhat ngakchia pakhat tal in tualchungmi panga an nunnak a liam i minung pariat nih hliamhma an tuar tiah theih a si. Shwebo peng ah SSPC nih bomb an thlak i PDF pakhat a thi. Sagaing ramṭhen Shwebo peng ah SSPC ralkap nih cunglei in bomb an thlak i PDF ralkap pakhat a nunnak a liam kong tualchung mi nih an chim. October 25 zinglei suimilam 9:37 tluk ah No Western Command Headquarter in a kaimi SSPC ralkap i Gyrocopter pahnih nih Shwebo peng Tabiyin khua ah bomb an thlak i tualchung mi nunnak liammi le hliamhma tuarmi an um hraw lo nain Tabiyin khuami PDF ralkap pakhat a nunnak a liam tiah tualchung mi nih an chim. Lungmali Post thazaang a kan pe i kan thawngchim a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Thaizing lei ah thawngpang thar he kan i tong ṭhan hna lai.